Burun septumunda eğriliği olup eğrilik düzeltildiğinde horlamanda geçecek mi diye soran hastalarımız oluyor. Burun septumundaki problemler şu kısma kadar olan sorunlardır. Buradaki sorunlar giderildiği takdirde eğer küçük dil yapısında bir problem varsa, büyük dil ağza göre veya çene küçükse, büyük dil büyük kalıyorsa, boğaz yapısında kilo alımına bağlı daralma varsa, bunların hepsi birlikte horlamaya sebep olduğu için tek başına burun ameliyatı horlama problemini düzeltmeyecektir.